Enw fi yw Paul Eastwood a dwi'n arlunydd a dwi'n gweithio gyda thestun, creu, darlun, fideo, gwaith llais a gwaith installation. Dwi'n dod o'r deulu di-Gymraeg a dwi'n efallai cael persbectif ychydig wahanol amdan yr iaith Gymraeg oherwydd hynna. Segrgrair. So pan ti'n dod fewn i'r arddangosfa, mae'n edrych yn syml iawn ac efallai bod ti'n meddwl does na ddim celf o gwbl yn y stafell. Ond os ti'n edrych o gwmpas chdi, mae yna fel indicators sydd yn helpu chdi mynd trwy'r gwaith. Ar un wal mae yna 2 glust. So efallai mae hynna'n meddwl ti angen gwrando, ti angen clywed beth sydd yn mynd ymlaen. Mae arteffactau a gwrthrychau bellach mewn cyflwr o adfail a diriwiad. Mae lot o bobl yn gas efo'r arlunydd achos maen nhw eisiau gwybod beth ydy'r arlunydd yn trio dweud mewn brawddeg. A dydy hynna ddim y swydd yr arlunydd. Mae'r arlunydd yn wneud 50% yr gwaith a maen nhw'n ddangos rhywbeth i chdi. Mae fyny i chdi wneud y 50% arall. Be sy'n digwydd pan fyddwn ni'n anghofio? Fel ymchwilydd, dwi'n cychwyn mewn y llyfrgell ac wnes i cychwyn yn llyfrgell Wrecsam ac edrych at yr silffoedd sydd yn cynnwys llyfrau Gymraeg a does na ddim llawer a ti'n gofyn pam. Ti'n cael sgwrs efo nhw ac y peth gyntaf yw maen nhw'n dweud os mae heb wedi cael ei darllen am ychydig o flynyddoedd mae'n dod oddi wrth y silff mewn deep archive a ti angen gofyn amdano fo. Trwy teithio draws Cymru, wnes i dod o hyd siop y pethau ac oedd nhw'n cael lawr a wnes nhw rhoi tua 1000 o llyfrau i fi a jyst cael gafel ar y llyfrau a edrych trwyddyn nhw, mae'n agor ystyr neu syniad wahanol i'r hanes neu diwylliant Gymraeg. Dwi eisiau creu syniad o pensaerniaeth sydd yn edrych ar ôl fel amgueddfa sydd yn archif diwylliant y Cymraeg. Mae drychiolaeth anghorffedig yn meddiannu amgueddfa anghyfanedd sydd wedi gladdu'n ddwfn yng nghrombil mynydd. Gyd o'r gwrthrychau sydd tu fewn i'r archif amgueddfa wedi torri neu dinistrio oherwydd amser a maen nhw'n darnau bychan o rhywbeth mawr a o fi eisiau gwneud rhywbeth ddim doniol ond rhywbeth eitha surreal. Par o glistiau wedi gwahanu. Be sy'n digwydd pan fyddwch chi'n anghofio amdano ni? Does na ddim llun o mynydd, neu llun o dyn, neu llun o crefftun. Yr unig peth yw y llythyrannau neu'r iaith wedi torri disgyn. Oes gen I fi fy feddyliau fy hun? Mae yna ansicrwydd yn yr gwaith, oherwydd yr ansicrwydd dwi'n cael efo'r iaith. Ac o fi'n meddwl, dwi eisiau trio dihongli hynna efo'r gwrthrychau, bron fel oedd nhw yn ansicr pwy ydyn nhw. Ydych chi'n yn deall ni? Bron, rhan o'r frest a chesail dde. Os ti'n mynd I Gwynedd, enghraifft, mae'r iaith yn brydlonu ar y strydoedd bob diwrnod, ti'n clywed o, a dwi'n genbigenus o hynna, hollol genbigenus. A ti'n dod I ardal Wrecsam, a mae yna bobl Gymraeg yma, ond ti ddim yn gwybod pwy ydyn nhw. Ti ddim yn clywed yr iaith yn cyffredin ar y strydoedd. So, y peth dwi'n gofyn mwyaf amdan yw ti'n dod i'r arddangosfa a gwrando. So mae bron fel dwi'n canu allan yr iaith yn yr arddangosfa. So mae'r iaith yn brydlonu yn yr ystafell
trwy'r gyfnod yr arddangosfa. Sen.